Tere kõigile nüüd siis ametlikult ka. Alustame siis oma veebiseminariga, mille teemaks on siis Progetiigri uued õppematerjalid. Ja selle veebiseminari me siis tegime just nimelt selle jaoks, et anda inspiratsiooni nendele inimestele, kes plaanivad seadmete taotlusvoorus osaleda ja ka nendele, kes tunnevad, et omal on ideed otsa saanud ja tahaks võib-olla uusi mõtteid ja ideid saada. Ja veel igaks juhuks siis kordan, kes nüüd on hiljem sisenenud, et kui teil on küsimusi, siis saate need kirjutada sinna paremal pool olevasse chati aknasse. Et sõna ma kahjuks anda ei saa, sest meil peaks osalema siin täna 100 inimest, nii et sellepärast ma teisel moel meil suhtlemine praegu hästi ei tule välja. Ma teen salvestuse sellest meie tänasest veebiseminarist, nii et kui juhtub, et kellelgi on mingil põhjusel kuuldavus kehv või ei saa hästi aru, siis on võimalik seda pärast ka järele vaadata. Nii, aga alustame siis. Et nagu ma ütlesin, siis Progetiigri uute õppematerjalide veebiseminar sai inspiratsiooni siis sellest just, et meil on juba aastast 2014 toimunud Progetiigri seadmete taotlusvoorud ja viimasel aastal me tegime siis nendele, kes juba mitmendat korda seadmet taotlesid sellise lisatingimuse, et mitte me ei oota neil siis sellist väga ülevaatliku aruannet, vaid me hoopis tükis tahaksime neilt saada hea õppematerjali, millega saaks siis ka teised hiljem edasi toimetama hakata. Ja meil oli eelmisel aastal taotlusvoorus 96 korduv taotlejat ja metoodilisi materjale laekus küll natukene üle 100. Osad neist olid sellised, mis võib-olla ei olnud päris niisugused, mida kõigiga jagada, aga üle 80 tunnikava ja projekti idee saime me siis siiski lisada oma Progetiigri kogumikku, mille link siin on kenasti ka näha ja need on siis sealt leitavad. Ja täna me siis teemegi väikse sellise ülevaate nendest materjalidest, mida me sinna panime, missuguste vahendite kohta uusi asju leida on ja siis saate juba pärast ise minna ja neid juba tutvuda ja siis oma õpilastega ka kasutama hakata, kui meie see praegune kriisiolukord läbi saab, sest tõenäoliselt neid robootikavahendeid õpilastel praegu kodus ju ei ole. Ja selle, et veel mõned meelde tuletavad nagu sellised olulised märksõnad ka siis selle aasta taotlusvooru kohta enne kui me materjalidesse sukeldume, et sellel aastal siis me pikendasime seda seadmete taotlusvooru taotluste esitamise aega 21. aprilline seoses just selle kriisiolukorraga, mis meile siin ootamatult saabunud on. Nii et aega on pisut rohkem oma mõtteid koguda ja hästi oluline on seadmete taotlusvoorus nende taotluse esitamisel väga täpselt läbi mõelda see, et missuguse eesmärgi jaoks te neid taotletavaid seadmeid vaja on. Kellele? Miks? Mida te nendega teha plaanite? Missugustes õppetegevustes või õppeainetes te neid kasutada plaanite? Kas ainult tundides? Või ka lisaks tundidele huvitegevuses, kas tutvustate ka teistele neid asju, ehk siis kõik see tegevused, mis te nende vahenditega plaanis on, need tuleks siis sinna tegevuskavasse kenasti kirja panna. Ja üks asi, mida siis me ootame ka, on see, et te olete läbi mõelnud selle, et missugused õppematerjalid võiksid need olla, millega te alustate. Sest kindel on see, et kui juba inimesed on vahenditega rohkem tuttavaks saanud, et siis nad kasutavad juba julgemalt uusi ideid ja proovivad uusi asju, aga esialgu võib-olla on hea mõte koguda kuskilt mujalt. Ja ma loodan, et siis tänane veebiseminar ja siis meie Progetiigri kogumik on abiks selle koha pealt, et te leiate ideid, kuidas siis õppetegevustesse kõige paremal moel neid taotletavaid seadmeid siis lõimida. Nii, kui teil on küsimusi, ma veel kord kordan, siis kirjutage siia alla paremal pool olevasse chati aknasse, sellepärast, et ma ei saa kahjuks teile sõna anda, sest muidu meil võib selle helile natukene halvasti põjuda. Nii, aga läheme siit siis edasi. Mis koht see Progetiigri kogumik on? Igaks juhuks panin siia mõned slaidid ka selle kohta, et kuidas seda siis üles leida. Ehk siis nagu ma ütlesin, progetiiger.ee on siis see veebileht. Ja esimene asi, kui te selle lahti võtate, siis te näete seal sellist võimalust, kus te saate valida kohe vanuseastme, kellest te huvitatud olete, saate valida, missugusest õppeainest või valdkonnast te olete huvitatud ja siis ka, kui juba teate, missugune seade teid huvitab, siis tegelikult leiate kohe ka siis kogu valiku nendest seadmetest, mille kohta meil õppematerjalid seal olemas on. Ja saate siis klõpsates sellele sobivale
vahendile või keskkonnale , leiate kohe siis ka sealt üles kõik vajalikud materjalid , mis sinna pandud on . kõigepealt on siis väike tutvustus , mis vahendiga on tegemist , mis sellega teha saab , missugusele vanuseastmele see mõeldud on ja siis seal allpool on siis toodud ära erinevad siis , kas siis õpilood või siis tunnikavad või siis mingid videojuhendid , ehk siis kõik see , mida meie oleme selle vahendi kohta siis kokku kogunud ja just siiasamma alla kõige ette on siis lisatud ka meie uued õppematerjalid . nii , ja nüüd ma mõtlesin , et kõige ilmselt parem on nii , kui me hakkame minema järjest mööda neid erinevaid vahendeid ja läheme vanuseastmete kaupa . ma märkasin juba meie nende osalejate nimekirja järgi ka , et meil on väga-väga palju lasteaiaõpetajaid täna veebiseminaril , et peab tunnistama , et ka eelmisel aastal olid lasteaiaõpetajad väga aktiivsed ja just hästi palju häid ideid tuligi nendele kõige noorematele ehk siis lasteaialastele ja siis esimesele kooliastmele . samuti ma märkasin , et meil on täna ka päris suur hulk vene õpetajaid , nii lasteaiaõpetajaid kui kooliõpetajaid , et ma püüan rääkida ka hästi selgelt , et kõik ilusasti kenasti aru saavad , aga tore on see , et meie kogumikus on ka päris suur hulk venekeelseid õppematerjale nüüd just selle eelmise aasta seadmete taotlusvooru järel tulnud . nii et ma siis vahepeal siin ütlengi , et on eestikeelsed ja on venekeelsed ja meil on mõned sellised kogumikmaterjalid , kus on just väga hästi isegi mõlemas keeles olemas tunnikavad . ja tegin siin praegu siis tumedaks kaks just noorematele õpilastele sobivad vahendid , need on Matata Lab ja Osobot , sest need olid siis sellised kõige populaarsemad vahendid , mille jaoks siis ka kõige rohkem õppematerjali mõeldi välja ja mida me saime siis oma kogumikku lisada . lisaks sellele sobivad siis noorematele õpilastele väga hästi Coding Express , Bebot juba vana hea tuttav mesilasrobot , Bluebot siis selline sinakas hallikas mesilase moodi robot , Dash ja Dot ja Cody Rocki on ka sellised , mis sobivad noorematele päris hästi . ja nüüd siis lähemegi juba täpselt siis nende kindlate vahendite ja materjalide juurde . et nagu ma ütlesin , seal on päris palju tunnikavasid ja ei , ilmselt ei ole väga mõtet teile kõiki neid tunnikavasid siin ükshaaval näidata , et ma pigem tutvustan teile ideid , nimetan , missugused olid sellised kõige toredamad ideed , missugused olid kõige põnevamad tunnikavad ja siis te saate nad juba sealt ProgeTiigri kogumikust kenasti isele üles otsida . et Lego Coding Express on siis selline Lego komplekt , millega käib kaasa ka tahvelarvuti rakendus ja see sobib päris noortele õpilastele ehk siis 3 kuni 6 aastastele õpilastele väga hästi , isegi mõnes lasteaias juba 2-aastased toimetasid nende Coding Expressi rongidega . et klotsid on sellised suuremad , nendega on lihtsam väiksematel lastel ehitada ja samas käib siis sinna juurde jah , siis rakendus , millega saab siis siin ka programmeerimise algtõed selgeks ja sellised vahvamad materjalid , mis sinna Coding Expressile siis tulid . üks oli siis selline aastaaegade materjal , kus siis kõigepealt oli juba seda teemat enne käsitletud , siis räägiti veel aastaajad läbi ja siis , kui ehitati see rongi idee , siis olid seal erinevad jaamad , mis sobisid erinevatele aastaaegadele ja niimoodi siis said õpilased korrata siis neid aastaaegadega seotud asju , mõisteid , ilmanäited ja nii muud sellist ja samas siis jaamast jaama liikuda . siis väga tore oli selline reis Põhjamaale , kus siis samamoodi oli loo rääkimine koos erinevate tegevustega ehk siis üldse hästi palju annab robootika vahendeid siduda erinevate lugude rääkimisega ja selle Coding Expressi näited , mida te siis sealt ProgeTiigri kogumikust leiate , on päris mitmed on seotud just nimelt sellega , et on mingi loo rääkimine ja reis Põhjamaale räägib siis Põhjamaal elavatest loomadest ja seal on üks väike hülgepoeg , kes seal hakkab siis seiklema ja mis temaga siis juhtub ja siis seal samal ajal lapsed siis teevad selliseid programmeerimises väiksemaid lihtsamaid ülesandeid ja siis rong liigub ja seal on siis erinevad värvi kaardid , mis siis näitavad , et kas , kui on oht , et siis tuleb rong seisma jätta ja kui on just vastupidi , on sõber , kes aitab seda väikest hülgepoega , et siis tuleb jälle edasi liikuda . nii et on seotud siis loo rääkimine sellesama Coding Expressi rongiga  siis oli hästi tore ülesanne on meil kogumikus , kus on liitsõnad ehk siis kõigepealt siis
liidetakse erinevatest lühikestest sõnadest liitsõnu kokku ja siis hakatakse neid kokku liidetud sõnu siis õigetesse jaamadesse transportima. Näiteks kui tuleb kokku vihm ja uss ja kokku saab vihmauss, siis tuleb vihmauss viia just sinna selle Coding Expressi rongiga just nimelt õigesse jaama. Nii et selline päris tore mõte. Ja miks see Coding Express ongi tore, ongi siis see sama asi, et ühest küljest saavad juba päris pisikesed lapsed programmeerimise algtõed. Nad ei istu otseselt mingisuguse väikse ekraani ees, vaid nad saavad tegelikult rohkem tegeleda siin oma kätega, ise asju kokku panna. Ja samal ajal käib sinna juurde tõesti see loo rääkimine ja see on jällegi midagi, mis tänapäeval on väga oluline oskus, et juba varakult õpetada lapsi ka neid lugusid rääkima. Siis väga hästi aitab selle Coding Expressiga siis õppida ka seda, kuidas siis loendada, kuidas matemaatika veel lihtsamaid mõisteid õppida ja samamoodi ka ruumis orienteerumine on siin päris selline hea võimalus. No siis keskkonnateemad annab siia lõimida mitmel erineval moel ja igal juhul, kui ma vaatasin neid uusi tunnikavasid, siis seal oli väga palju seotud ka lisaks loo rääkimisele Coding Expressiga ka see, et tehti päriselt mingit liikumist, mängiti mingit rongimängu sinna vahele või olid mingisugused liikumisülesanded. Nii et see, kui lasteaia laps võtab omale robotika vahendid, siis see ei tähenda seda, et ta tõesti istubki kogu aeg nende vahenditega juures seal ja kogu aeg ainult nendega tehakse, vaid et tegelikuses on need robotika vahendid lõimitud teistesse tegevustesse. Ja eesmärk on hoopis tükkis mujal, mitte siis just robootika vahendite kasutamises. Ja mida ma veel märkasin, oli see, et kuna need robootika komplektid on sageli kallid, siis ei jõua lasteaiad osta neid nii palju, et igale lapsele jaguks. Et noh, antud komplekti puhul saab mitu last küll korraga toimetada, aga terve rühma jaoks ikkagi ühes komplektist on kindlasti vähe. Siis õpetajad olid väga nutikalt lähenenud ka sedapidi, et oli tunnikavasse kirja pandud see, et mingi osa tunnist oli siis selline, et üks rühm toimetas selle sama Coding Express rongiga, teine rühm mängis lauamängu, kolmas rühm tegi seal mingisugust kolmandat tegevust ja siis vahetati. Et jällegi idee saamiseks väga hea koht. Siis teine väga selline populaarne vahend, jällegi uus vahend, mis meil praegu on, on siis Matata Lab, mis on siin ka nüüd siis teist aastat selline tõusev täht lasteaias. Ja selle tore pool on just nimelt see, et ongi ekraanivaba programmeerimiskomplekt ja vanuseastmest võib-olla noh, päris need kahe aastaste jaoks on ta natuke keeruline, aga juba kolme aastat natuke suudavad toimetada küll. Ja selline just lasteaeda sobiv komplekt on see väga hea. Ja jällegi toredad tunnikavad, mida ma leidsin sealt siis, mis meile on saadetud, oli siis näiteks multifilmi kohta oli tehtud siis see käpapatrull, kes tuletõrje operatsioonil oli ja siis oli seotud see selle Matata Labiga, nii et see Matata Lab robot siis osales ka just kui siis selles loos ja samal ajal siis korrati seda tuleohutuse ja tulekahju teemat. Siis oli selline tore teema nagu geomeetrikud koristavad tuba, ehk siis Matata Lab pandi tuba koristama. Siis igaühel on oma nimi. Matata Lab on ka selline robot, millega annab kirjutada, annab näiteks tähti kirjutada. Ehk siis lapsed kordavad siis seda tähtede teemat, nime kirjutamist ja samal ajal siis programmeerivad selle Matata Labi siis nime tähtesid tegema. Siis väga tore tunnikava on seal juures rahvajut lammas. Ehk siis ongi ühed õpetajad olid pannud kokku sellise toreda materjali, kus räägiti siis sellest lambast, räägiti sellest, kuidas lambast saab villa, mis selle villaga edasi juhtub, et kuidas ta lõpuks siis meile kampsunite ja sokkidena siis meieni jõuab. Kogu see lugu, mis vahendeid seal vaja on ja kõik see lugu siis räägiti koos selle sama Matata Labi vahendiga ja õpetajal on pandud sinna kogumiku kenasti ka juurde see, et missuguseid kaarte tema siis seal selle Matata Labi aluse peal kasutas. Et kuna tegemist on robotiga, mis siis saab jällegi liikuda niimoodi kindlas suunas, pöörata, otse liikuda, siis tegelikult saab väga hästi teha mängulauaga ise. Et siin sellel pildil on näha, et on see valmis olemasolev Matata Labi alus, mille pealt siin toimetatakse. Aga tegelikuses saab siin ise teha väga toredaid mängulaudasid. Ja siis muidugi
väga palju vahvaid tunnikavasid oli erinevate rahvakalendri tähtpäevadega, eriti jõuludega seotud, ja Matata Labil oli ka mitu väga toredat just sellist päkapikkude ja jõuludega seotud tunnikava. Ja et kui hakkavad jõulud tulema, siis sealt saab kindlasti mõtteid. Ja jällegi Matata Lab, üks hea asja on ja see, et ta on ekraanivaba, teine asja on siis see, et jällegi on võimalik siis programmeerimise algtõdesid selle kaudu õppida, lugusid rääkida ja ka joonistada. Ja ruumis orienteerumine muidugi on siis ka üks asi, mis on ka selle roboti juures väga oluline. Nii et selline väga tore komplekt, soovitan kindlasti. Nii siis, nagu ma ütlesin, et BeeBot ja BlueBot on tegelikult meil juba vanad tuttavad. Ma panin siia juurde ka ProBoti, ehk siis see on selline autokujuline robot. Ja need on samamoodi väga head selleks, et programmeerimise algtõdesid õppida. Hästi lihtsad, loogilised ja ka üsna sellised tugevad, et nad peavad päris hästi vastu lasteaias näiteks. Ja siin on ka nüüd terve hulk materjale, mis on nii eesti kui vene keeles, BeeBotile ja BlueBotile. Ja eriti ma tahaks nüüd kiita on Paldiski lasteaed Sipsik, et nemad tegid väga korralikud nii eesti kui venekeelsed materjalid väga paljudele erinevatele robootika vahenditele, ka Matata Labile ja siin Coding Expressile ja ka siis BlueBotile on nende siis materjalid olemas ja tõesti nii eesti kui venekeeles ja väga paljud erinevad asjad. Ja sellised eriti toredad tunnikavad, mida tahaks siis välja tuua, on siin näiteks värvide õppimiseks. Siis arvutamise kohta oli väga tore tunnikava just BlueBoti kohta. Siis oli muinasjut naeris, üldse päris mitu toredat tunnikava erinevate robootika vahendite juures ongi just seotud muinasjuttudega. On naeri muinasjut, on jussikese seitse sõpra, ehk siis nädalapäevade õppimine, nii et erinevad võimalused. Ja nendest robotites siis BlueBot on selline, millel käivad kaasa ka siis sellised käsulauad, mis siin pildi peal ka paistavad. Ehk siis seda on võimalik nii sama vajutada nagu ka BeeBotti, lihtsalt, et sa vajutad nooltega, kas ta liigub otse või pöörab. Või siis kasutada käsulauda ja on olemas ka tahvelarvuti rakendus, mida saab siis ka kasutada. Ja juba ma näen, et tuleb küsimus, et kas juhtimisseade läheb projekti rahastuse alla. Ma ei tea, kas juhtimisseadmed te mõtlete praegu siin tahvelarvutit. Et meie taotlusvoorus on küll niimoodi, et kui on sellised robotid, mis vajavad oma no, parem võimaluste kõik ära kasutamiseks ka siis tahvelarvutit, siis 30% ulatuses kogu maksumusest võib olla siis tahvelarvutid samamoodi taotluses sees. Seda käsulauda. Kui te tellite need robotid ja koos nendega need käsulauad, siis see sobib. Kui te lihtsalt tahate neid käsulaudasid, et robotid on juba olemas, võt siis ei saa. Et kui koolid ja lasteaiad tahavad ainult neid matte või tahavad ainult käsulaudasid, et siis neid me eraldi ei toeta. Kui need käivad koos robotitega, siis sobivad. Ehk siis mõelge seda pidi. Et sellised lisavahendeid me eraldi ei toeta. Et ainult sel juhul, kui nad käivad kaasas siis parasjagu tellitavate robotitega. Ja. Nii, et siis teate, et kui on robotid, siis koos robotiga sobib. Ilma, kui on robotid on juba lasteaias olemas ja nüüd tahate ainult matte või tahate ainult käsulaudased, siis ei sobi. Et meil on ikkagi, kellel pole midagi, siis see paneb kogu komplekti kokku, sobib väga hästi. Et siis sobib kõik koos. Ja ma väga loodangi, et need, kellel ei ole veel mitte midagi, et need kindlasti siis nüüd osalevad sellel taotlusvoorus, mõtlevad hästi korralikult läbi, leiavad siit täna palju häid ideid ja siis teavad juba, mida siis taotelda ka. Nii, aga nagu ma siis ütlesin, et BeeBot, BlueBot, need sobivad ka väga hästi lasteaeda ja BlueBoti ja tugevus on see, et tema saab kasutada siis tõesti nii tahvelarvutiga kui käsulaudadega kui ka lihtsalt niisama. Et võimalusi tohutult siin näiteks pildi peal on üks väga tore mängulaud on tehtud ka siis sellisel muinasjutu teemalisel, kus on vaja liikuda ühest kohast teise jällegi nii käsulaudadega kui ka siis teisel moel. Mõlemid pidi saab. Ja saab värve õppida, saab ruumis orienteeruda, saab jälle keskkonnateemasid teha ja loo jutustamist, et kõik need sellised asjad, mida erinevates lasteaia õppetegevustes kasutada, saab robotika vahenditega väga hästi lõimida. Siis, nagu ma ütlesin, Osobot on väga populaarne, et jätkuvalt, et siin on mitu põhjust. Üks asi on ilmselt ka see, et Osobot on selline odavam robot,
väike robot , teda on hästi mugav ka näiteks ühest rühmast teise viia , et see ei ole mingisugune probleem . ja ta on tegelikult üsna töökindel ka , et meil on juba endal nad päris pikalt olnud ja päris ilusasti peavad vastu . ja tema on siis selline tore robot , mis loeb värvikoodi , ehk siis kõige lihtsam , kuidas teda tööle panna , ongi see , et ta liigub mööda musta joont , vildika joont näiteks , ja ta tunneb ära teisi värve ka , tunneb ära punast , rohelist , sinist ja kui need punane , roheline ja sinine on veel kindlas järjekorras , siis tema saab neist veel omamoodi aru . no et mingis järjekorras on , hakkab ta kiiremini liikuma , kui on teises järjekorras , hakkab aeglasemalt liikuma ja nii edasi . nii , ahah , tuli veel küsimus Piiboti kohta , et kui te nüüd tahate ühte Piiboti ja siis hunnikumatte , siis see ka ei ole nagu päris hea . et oluline on see , et see robotite arv , mida te tellite , oleks selline , mis annaks teile võimaluse õpilastega midagi teha ka . ja ei ole mõtet suurel hulgal lihtsalt matte tellida ja siis vähe roboteid , et pigem need peavad ikka tasakaalus olema . et need iseenesest need käsulauad ja matid on odavamad , teine asi on see , et need matid on sellised asjad , mida saab kõige ägedamaid ise teha . ma mõtlen lastega koos näiteks . et selles mõttes pigem mõelge sedapidi , et te saaksite ikkagi neid robootikavahendeid , mis on nagu kallimad ja mida ise võib-olla tellida on keerulisem . et mõelge niipidi . nii , aga Osobotis siis sellised kõige toredamad töölehed , mis meil seal olid ja kõige toredamad tunnikavad , et on näiteks kolmandale kooliastmele oli ka üks , oli ühtlase liikumise kohta ehk siis Osoboti liikumiskiiruse ja selle kohta , kuidas ta siis liigub . et jõuluteemal siis jälle see Jussikese seitse sõpra oli , kodumängimine , jällegi oli sellel Paldiski lasteaial oli päris mitu toredat ideed , mida seal teha ja ka teistel olid väga toredaid ideid just nimelt osapottide tunnikavade osas . ja samamoodi siis loo rääkimine , loodus , aga osapotiga saab siis tõesti ka seda joonistamist kasutada ja saab väga huvitavaid radasid ise välja mõelda lastega koos , et siin see laste oma tegemise osa on väga hea . siin on näiteks näide sellest , kuidas nad tegid siis sellised jõuluteemalisi või jõulukaunistusi , kus siis osapott liikus ringi ja siis vastavalt siis nendele värvidele , siis muutis ise ka värvi , mõjus nagu jõuluehe . nii , Dash ja Dot , veel üks selline robot , mis lasteaias on väga populaarne ja natukene ka esimeses kooliastmes . et sellega saab igasuguseid asju teha , siin pildil on näha , et siin on näiteks Dash on pandud nii-öelda geograafiatundi või siis maateaduse tundi , kus ta siis kaardi peal siis otsib mingisuguseid kohti , aga viimastest nüüd nendest tunnikavadest head ideed oli üks robotabiline oli näiteks väga tore tunnikava , kus siis seesama Dash ja Dot pandi siis kapsasupi tegemisele abiliseks ja seal oli väga vahvad mõtted , kuidas seda siis läbi viidi . siis sünnipäevateemaline tunnikava on väga tore . rahvalaulu kasutati ära , kuna Dash ja Doti üks selline eripära on see , et sinna annab panna ka siis ksülofoni külge ja ja seda ma teen salvestuse ja seda saab järele vaadata vastuseks teale . nii , et Dash ja Dot on siis jah selline robot , millega saab ka muusikat teha , ehk siis tal on küljes ksülofon ja selle ksülofoniga siis saab tõepoolest täitsa reaalselt ka programmeerida muusikat ja mängima panna . nii et see on üks asi , mille pärast see robot on ka tore ja teine asi on see , et sellega saab ka näiteks pallimänge teha  et ka neid ideid siin oli päris mitmeid , näiteks üks loodusega seotud tunnikava oli selline , kus olid vaja palli heita näiteks üle puu ja et missuguse , kui kõrge puu , kui kõrgest puust siis Dash on võimeline seda oma palli üle heitma , nii et selline nagu natuke nagu Kalevipoja ülesanne ka , et kui kaugele ja kui kõrgele ta visata saab . nii et selline päris tore , nii et sinna jälle ka soovitan , et Dashi ja Doti kohta oli päris mitu väga vahvat tunnikava seal . Goody Rocki on jällegi selline uuem asi . mõned , kes on seda kasutama juba hakanud , on päris suured fännid . olgu ja võib küll olla , et meid on nii palju ja ta lihtsalt ei pea vastu ja sellepärast siin osad inimesed ei näe . nii et jah , ärge muretsege , me salvestame ja pärast saate selle kenasti järele vaadata , nii et keegi ei pea muretsema , et ta praegu hästi ei kuule  nii , aga nüüd Goody Rockist , et Goody Rocki on siis selline tore valge robot , millel seal ees on siis sellised nagu LED-tuled ja temaga saab siis ka erinevaid radasid läbida . siis väga vahva tunnikava on salakirja lahendamise kohta , ehk siis see Goody Rocki lahendab salakirja , jällegi väga tore idee , mis on siis õpetajatelt tulnud .
mereseiklus on põnev tunnikava ja siis geomeetriliste kujundite kohta on ka üks väga vahva tunnikava, ehk siis nii matemaatika jaoks kui jällegi loo jutustamise jaoks kui ka siis selline ruumis orienteerumise kohta. Ja Goody Rocki võib-olla ei sobi nii väikestele, et kui meil need eelmised vahendid olid pigem sellised, mis sobivad tõesti väga väikestele juba lastele ka toimetamiseks, siis Goody Rocki võib-olla natukene vanematele, pigem siis laste ja lõpp ja esimene kooliaste, et sinna ta sobib päris kenasti. Nii et tasub katsetamist ja kuna ta on ka selline uuem vahend, siis võib seda täitsa vaadata. Ehte gümnaasiumis ma tean, kasutatakse väga hoolega seda Goody Rockit ja seal, et kui tahate nõu küsida, siis tasub näiteks sealt küsida, et kuidas neil sellega läheb. Goody Rocki ekraanivaba robot. Tal on küll ka rakendus ka olemas, aga temaga saab jah toimetada niimoodi, et sa paned mingid asjad seal juba enne valmis ja siis sa saad ka veel edasi teha asju. Nii et täitsa põnev, tasub vaadata. Nii, siis ma jõudsingi nüüd omadega Lego robootika juurde, et noh, tegelikult Coding Express on ka Lego robootika üks osasid, et see sobib nende kõige väiksematele. Siis Widood on siis sellised, mis natukene suurematele, ütleme 5 kuni 10 aastastele. Ja siis nüüd päris uus Lego robootika komplekt on siis Lego Spike Prime, mis siis alles nüüd selle aasta alguses tegelikult, mitte selle, ikka jah, eelmise aasta lõpus ja selle aasta alguses siis need Lego Spike'i need komplekte hakati siis rohkem turundama. Ja need peaks siis sobima just sinna vahepeale, et kui Lego Uidu on nagu sellistele väiksematele ja Lego EV3 Mindstorm on siis natuke nagu suurematele, siis see Lego Spike Prime peaks sobima just sinna vahepealsele vanusele. Jah, näed, 9. jaanuar siin veel kenasti juba kirjutab. Et oli jah selle aasta alguses, et meil oligi natukene häda, et osad koolid tellisid selle Lego Spike Prime'i selle taotlusvoorust ja siis neil oli selle kätte saamisega natuke muresid sellepärast, et algselt pidi tulema sügisel ja siis neil tekkis mingi probleem, midagi seal ei töötanud hästi ja nad hakkasid siis jaanuarikuus alles seda siin tarnima. Aga ma saan aru, et nüüd juba on kenasti sellega mingi probleem enam ei ole ja on võimalik siis neid Lego Spike Prime'i komplekte siis taotleda. Ja kuna need on uued, siis kindlasti on ka selline põnevamad komplektid. Nii, mis meil siis seal Progetiigri kogumikus on selle kohta? Et jällegi vene keeles on võib-olla just vene lasteaedadel ja koolidel oleks hästi hea vaadata sellist saiti nagu matemaatika, Tallinna kesklinna vene gümnaasiumi robomatemaatika saiti, kus on siis just nimelt vene keeles kõikidele erinevatele nendele Lego platvormidele olemas tervikmaterjalid. Kohe terve kogu esimesest tunnist, kuni me ei mäleta, kui palju neid tunde täpselt seal oli, aga päris selline terviklik kogu just venekeelseid materjale, mida tasub vaatama minna. Lego Uidu kohta on sellised jällegi üksed loo rääkimise jutud, et üks päris tore matemaatika tunnikava on juurde lisandunud ja siis loo rääkimisest siis naeri lugu, ehk siis, et kuidas siis naeri muinasjutus seda naerist üles võeti. Siis Lego Mindstorm EV3-de kohta ma tooks esile jällegi väga suure mahuka tervikmaterjali on Pärnu Rääma põhikooli materjalid, kus on EV3-dega tehtud väga paljude erinevate ainete tunnikavad. Füüsika, matemaatika, eesti keel, inglise keel ja nii edasi. Ja iga aine kohta on väga mitu tunnikava, mida kasutada. Nii et täitsa julgelt võib vaatama, et kellel on juba need Mindstormid kodus või koolis olemas või kes plaanib nüüd siis neid tellida, et siis üks asi on jah see, et on olemas ka Tallinna Ülikooli poolt tehtud need Jaanika Leoste matemaatikaga seotud õppematerjalid, mis on nii EV3-dele kui Edisonidele, aga siis sellele lisaks jah, need Rääma materjalid on just selles mõttes toredad, et seal on erinevatele ainetele. Ja siis jah, vene keeles, nagu ma ütlesin, ainus materjal, mis meil praegu Spike Prime'i kohta on lisandunud, sest et eestikeelsed koolid ei ole veel pannud enda asju üles, et nendele jõudsid need vahendid nii hilja kohale, aga siis Tallinna kesklinna vene gümnaasiumi Spike'i materjal on seal olemas. Et loodame, et siis kui nüüd sellel aastal neid Spike Prime'e siin rohkem tellitakse, et siis me saame ka uusi materjale, sellepärast et plaan ongi just nimelt see, et ka sellel aastal samamoodi korduvtaotlejatel on ülesanne mitte kirjutada pikka põhjaliku aruannet, vaid hoopistükkis teha ägedaid materjale, mida me kõik pärast saaksime kasutada. Nii, siis lähme natukene vanemate õpilaste juurde.
et siin noh , nagu ikka ütleme nii , et ka valik on võib-olla alusharidusele esimesele kooliastmele suurem kui natukene vanematele õpilastele , aga midagi siin siiski on , et nii-öelda keskmine vanuseaste , ütleme esimesest kooliastmest kuni võib-olla mõned asjad ka kolmanda kooliastmeni välja , et siin on Probot , Meet Edison , Sphero , QWI ja M-Bot . et see QWI küll väga populaarseks pole siin Eestis läinud , midagi meil seal kogumikus on , aga millegipärast ta on nagu Dashi ja Doti siis nii-öelda vanem vend või selline natukene keerulisem robot sealt edasi , aga ta Eestis ei ole väga populaarseks läinud mingil põhjusel . aga Sphero on meil küll selline robot , selline tore ümmargune robot , mis liigub ringi ja millega tegelikult annab teha tunde alates lasteaiast kuni ka tegelikult gümnaasiumini välja . et uutest tunnikavadest meil on näiteks selline asi , kus on tee pikkuse ja raja läbimise kohta üldse päris palju annab nagu selliseid füüsika asju ja just nimelt tee pikkusega seotud asju teha nähtavaks robotitega . et isegi väga põnev oleks katsetada erinevaid roboteid ja siis teha mõõtmised ja siis kasutada seda kõike ära nii matemaatikas kui ka füüsikas . ja Sphero kohta teine siis just sellistele väiksematele lastele mõeldud väga tore tunnikava on päkapikud piiluvad , kus on siis jällegi selline jõuluteemaline . nii et jällegi , kuna ta liigub ja ta on selline selles mõttes teistmoodi , et ta veereb nii-öelda , aga temaga annab teha ka erinevaid asju , tal on olemas jällegi tahvlirakendus , millega teda saab juhtida . nii et tal on jälle võimalusi rohkem , kuidas teda kasutada , nii et sobib väga erinevas vanuses õpilastele , nii et kui keegi siin neid roboteid tellib , siis ma alati soovitan , et need , mida saab kasutada võimalikult suure hulga õpilastega , need on kõige parem valik , sellepärast et siis on kindel , et kasutust nad ka leiavad . siis M-Boti kohta on meil informaatika digiõpikutes olemas materjalid , aga lisaks sellele siis nüüd praegu tuli meil sinna oma kogumiku juurde Pärnu Koidula gümnaasiumi tööleht , kus on labürint , ma näen siin praegu kirjaviga , aga et seal labürindi läbimine siis M-Botiga , et see M-Bot on nüüd küll natukene keerulisem robot ja samamoodi saab arvutiga teda juhtida või seal programmi kirjutada , saab tahvelarvutiga seda teha . et selleks on siis see Blockly äpp . et aga jällegi M-Bot on ka selline robot , mis sobib natuke vanematele õpilastele , ma ütleks , et selline teine-kolmas kooliaste on ta kõige sobivam ja temaga just saab siis teha selliseid natuke keerukamaid asju ja programmeerida juba natukene ka keerulisemalt . Probot ja Edison . Meet Edison on jällegi selline robot , mis on siin ka pildil praegu näha , et osadele ta väga meeldib , teised ütlevad , et ta ei ole väga töökindel , et kuidagi need rattad lähevad paigast ära ja ei tööta nii hästi . ma ei tea , meil on nad päris tükk aega HITSA-s olnud , võib-olla meil ei kasutata neid nii tihedalt ka , aga enamus neist on päris hästi vastu pidanud , aga osadel tõesti on jah rattad läbi läinud , aga see sõltub ka sellest , kuidas need lapsed neid kasutavad  et võib-olla Edison on üks neid roboteid , mille puhul tuleb õpilasi manitseda , et nad ei hakkaks neid vajutama väga vastu maadega , väga nagu jõuliselt nendega ümber käima . ja väga hea , Leila lisab juurde , et Sphero kannatab ka vett tõesti . Sphero'ga on jah , see tore asi , et teda saab ka ujuma panna ja hoopis vees asju teha . nii noh , Edison ei taha otse sõita , et noh , ongi , Edison on selline natuke pirtsakam robot , aga et võib-olla osadel on juba omal olemas , siis igal juhul need Paldiski Sipsiku lasteaia tunnikavade hulgas on siis ka Edisoni kohta selliseid uusi mõtteid , nii et võite sealt siis uurida . et mina ise jah , ei ole võib-olla nii suur Edisoni fänn , aga ma tean , et osadele õpetajatele ta ikkagi väga meeldib . et temaga toimetada saab , aga ta ei ole vist jah , nii töökindel kui mõni teine robot . nii , siis natukene muudest vahenditest ka , et tõin siin välja Makey Makey Dello drooni . Miks Dello droon , sellepärast et see on üks neid droone , mida saab siis programmeerida . et jälle üks asi , mida meilt küsitakse päris palju , et kas seadmete taotlusvooru sobib selline droon , millega saab ainult siis ringi lennata ja lihtsalt siis kas filmida või pilti teha . et meie tahaks ikkagi , et selle drooniga saab rohkem teha . ehk siis me tahame , et see on programmeeritav droon , et siis on ka õpilastel sellega rohkem tegevust kui lihtsalt see , et teda õhku lennutada ja siis filmida . nii et selles mõttes meie taotlusvooru kaudu käivad programmeeritavad droonid  ja siis on siin teemadena siis ka 3D modelleerimine ja CNC pink ehk siis see on ka asi , mida meie käest päris palju küsitakse . et Makey Makey kohta on väga toredad materjalid teinud Rapla Vesirosi gümnaasiumi haridustehnoloog Lii
torn ja siis Liil on just esimese kooliastmele tehtud päris vahvad Mäki Meiki tunnikavad. Jällegi mitmed vahvad ideed. Programmeeritav tikkimismasin. Ma veel arvan, et see sobib. Ma näen praegu küsimust, aga sa kindluse mõttes võid selle mulle saata lingi, et siis ma vaatan üle ja ütlen, mis ma arvan. Kui ta on programmeeritav, siis ma ütleks, et sobib. Nii, siis 3D. Et seal ma kiidaksin, tooksin välja jälle ühe uue materjali, mis meil on sinna pandud, on Alatskivi kooli materjal, kus on siis ka kirjutatud, kuidas seda kõike tööle panna, mis sellega teha saab ja nende mõtted siis. Jällegi selline päris tore selline tervikmaterjal siis selle 3D modelleerimise kohta. Ja droonide kohta on jällegi nagu see asi, et neid droone on nagu jagatud, neid on ka meil tellitud, aga millegipärast materjale tuleb kuidagi väga hõredalt. Et sellel aastal ka tuli vaid siis üks Puhjakooli materjal kolmandale kooliastmele korrapärase hulknurga teemal. Et see siis on seal olemas, aga ma väga loodan, et kui nüüd sellel aastal neid droone ka tellitakse rohkem, et siis äkitse tuleb ka selliseid uusi põnevaid ideid, mida nende droonidega teha. Et praegusel hetkel mulle tundub, et see osa on meil selline natukene veel hõre. Nii, ja saidki need vahendid, mis minul nüüd olid siia kokku kogutud või need tunnikavad said läbi. Et tegelikkuses, nagu ma ütlesin, need materjali oli natukene üle 80, mida me kogumikku panime. Need uurimist on omajagu. On sarnaseid ideid, on selliseid ideid, mis tõesti nagu justkui kordavad üksteist. Aga eks see ongi nii, et need ideid, mis lendlema lähevad sinna inimeste hulgas ringi käivad, ongi palju sarnaseid, sellepärast, et ega me alati kõik ei suuda uusi asju välja mõelda. Aga igal juhul, eriti nendele, kes võib-olla esimest korda taotlevad praegu seadmeid, et kindlasti nad leiavad sellest Progetiigri kogumikust mõtteid, kuidas seda siis ikkagi oma sinna tegevuskavasse kirja panna, mida teha saab, missugustes õppeainetes, missugustes õppetegevustes me saame kasutada, kus me saame lõimida robootikat siis näiteks eesti keelega, kus me saame teda lõimida loodusainetega. Nii et igasugused erinevad. Nii, Liis küsib selle kohta, et kui tal on erinevad vahendid, et kas ta peab siis iga vahendi kohta korral koostama tunnikava. Praegu, kui te taotlete neid vahendeid, siis tegelikkuses ei pea iga vahendi kohta olema eraldi tunnikava, te võite sinna näiteid panna, mis te olete mõelnud. Küll aga on seal tegevuskavas vaja lahti kirjutada, et missugustes ainetes, mis tegevustes, missuguste teemade puhul te juba näete, et need robootika vahendid aitavad asja paremini õpetada. Ja kui teil on siis olemas mingisugused viited tunnikavadele, siis pange need juurde. Ei pea olema tohutul hulgal neid tunnikavasid, aga kui teil on kuskil juba need kogutud, siis võite igal juhul neile viidata, et mida läbimõeldum, mida paremini lahti kirjutatud teie tegevuskava on, seda suurema tõenäosusega te ka selle taotlusega saate siis positiivse vastuse. Et see on nagu selles mõttes, et vahel inimesed kirjutavad väga lühidalt ja justkui võib-olla tõesti neil oma peas on mõte olemas, aga meie kahjuks sinna pähe ei näe. Et seetõttu ma arvan, on väga oluline mitte kuskilt kopeerida lihtsalt ilusat juttu, vaid läbi mõelda, läbi arutada ja panna konkreetselt kirja, mis tegevustes, kui palju õpilasi on kaasatud, mis asjad need on, kus te näete, et need vahendid teie õppetegevusele annavad sellist lisaväärtust juurde. Nii, kas on veel küsimusi? Nii. Kas need projekti taotlused on mõjutatud praegusest eriolukorrast, kus rahastuses on piirid seatud? Mul on tunne, et praegusel hetkel meie seda taotlusvooruse küll nüüd ei tohiks kuidagi piirata või te kuidagi omavalitsusest tajute, et on mingid piirid juba paika pandud. Et praegusel hetkel meil ei ole ministeriumi poolt rahastuse osas mingisuguseid muutusi tulnud, et meil on praegu ikkagi roheline tuli oma selle taotlusvooruga lõpuni minna. Ja praegusel hetkel meil on siis see, et 500 eurot on miinimumsumma, mida me anname ja 3500 eurot on maksimumsumma, mida meie saame siis anda. Pluss siis teie oma osalus sinna juurde. Et ehk siis praegusel hetkel ma ei näe, et sellega oleks probleeme. Nii, ma loodan, et net kadus nüüd ainult Tiiul endal ära. Nii, ma loodan, et sellest oli abi. Kas siin oli nüüd mingi küsimus veel, mida ma korraks nägin? Ahaa, jaa.
Tartu katoliku loodud robotite andmebaas . Just , väga hea , Kirke , aitäh , et sa sellega meelde tuletasid . Tõesti , Tartu katoliku hariduskeskus on loonud siis sellise erinevate robotite andmebaasi , kus ta on siis kirjutanud lahti kõik need erinevad robotid , mis nendega teha saab ja toonud igaühe juurde ka sellised ideed . Kuna ja see on ingliskeelne sellepärast , et katoliku kooli õpetajad tegid , vist oli Edwiningu projekti teiste riikidega ja siis neil oligi ülesanne , et nad koguvad need materjalid siis kokku , nii et noh , kõik saaksid aru . nii et meil on ka ingliskeelsed materjalid , et selle ma tõesti unustasin enne öelda . nii . Vene keeles saab kirjutada , kirjutada võib , ma arvan , et ma aru saan . ma ei tea , kuidas muidugi see meie chatikast siin praegu sellele vene keelele reageerib . aga ma ise vastan siis hea meelega eesti keeles , et võib-olla vastamisega ma vene keeles ei näta , aru ma saan . nii , ma saan aru , et ka Reedal on mingi küsimus veel . et meil on veel siin 5 minutit praegu veebiseminari lõpuni aega , nii et kui on küsimusi , siis praegu saate neid rahulikult esitada veel . ja kui on küsimusi , millele praegu vastust ei saanud või kohe ei oska küsida ja pärast hiljem tuleb mõte , siis kirjutage , et me hea meelega Kirkega mõlemad anname siis selle seadmete taotlusvooru osas vastuseid , et üks asi , mida meie käest on väga palju küsitud , on just lasteaedadele need salvestavad lõksud ja ma ei mäleta , midagi oli veel , mis on just sellised asjad , mida palju küsitakse , et need kahjuks ei sobi meie taotlusvooru , et ma tean küll , et need on lasteaias päris toredad vahendid , aga neid ei ole . Kirkega sa saad panna katoliku kooli materjali lingi siia äkki . hinnapakkumised ei pea olema ühest kohast , võite võtta täiesti erinevatest kohtadest , et mida soodsamalt te need saate , seda parem teile endale . meie jaoks otseselt ei ole vaja , et neil on erinevatest kohtadest võetud , aga teie enda jaoks tõenäoliselt on see kasulikum , kui te olete võtnud ja kui te saate nii , et ühest kohast on üks asi odavam , teisest on teine , siis te võite täiesti võtta erinevatest kohtadest need asjad . kui on ainult üks maaletooja , no see ongi seesama vastus , et kui rohkem ei ole ja ainult üks maaletooja vahendab seda , siis teil ilmselt ei olegi võimalust võtta rohkem hinnapakkumisi kui üks , et siis nii ongi  nii , mulle tundub , et vist küsimused said praeguseks hetkeks otsa , siis mina väga tänan teid , et ma loodan , et te nüüd saite natukene juba mõtteid ja kindlasti minge siis uurige seal Progetiigri kogumikust neid asju . küsiti ka , et kas tegevuskavast tuleb tunnikavad sinnasamma . kui teil on kuskile juba need kogutud ja teil on mingi link , millele viidata , siis te võite sellele lingi panna sinna tegevuskavasse . Marika , ei pea muretsema , et ta hiljaks jäi , sellepärast et me salvestasime selle asja ja kohe , kui mul on salvestus valmis tehtud , siis ma panen selle ka ülesse , siis saab järele ka vaadata . nii suur-suur aitäh , mul on eriti suur rõõm selle üle , et teid tõesti kogunes siia ka veebiseminarile väga suur hulk . seda enam siis ilmselt jõudis ka info väga paljudesse kohtadesse . ja püsige terved , ärge laske siis tujul langeda , kuigi ma isegi tajun , et see kodus olemine ei ole just väga kerge  et kogugegi nüüd praegu seda inspiratsiooni ja mõtteid ja kui me siis sellest sunnitud kodusest režiimist pääseme , siis ma arvan , et saamegi nende värskete ja heade ideedega teele minna , sest digipädevuste osas , ma arvan , on kõik sunnitud nüüd väga kiiresti väga kõrgele arenema ja me saamegi võib-olla rohkem suunata oma tähelepanu sellistele natukene rohkem pingutust nõudvatele tegevustele . nii suur tänu , püsige terved , olge rõõmsad , nägemist kõigile